Horas ma di hita saluhutna di angka damang dohot dainang. Songon na manguduti parpungunta angka naung salpu, jala sakalian mangalusi angka komen-komen naung masuk. Songonari hupaboa ma jo sian ginjang. Pomparan ni ompunta si Raja Lontung pitu. Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Boruna sada. Alai boruna na sasada on dua hali marhamulian. Parjolo tu Simamora, paduahalihon tu Sihombing. Jadi sai didokkon Simamora Sihombing. Songon i ma partordingna di angka damang dohot dainang. Jala songon na mangalusi angka komen naung masuk, alana nunga laho marragam hubege. Molo na pitu on, sian Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar, on ma tutu goar. Goar ma on pada hatiha i. Jala mulai sian on ma tu pomparanna, goar na pitu i ma diihuthon pomparanna gabe marga. I ma diihuti pomparan ni na pitu on. Jadi hita pe songonari, anak patoluhon ni si Raja Lontung, i ma ompunta Toga Pandiangan. Antong, hita pe pomparanna Toga Pandiangan mula di hita, i ma ompungta anak patoluhon i. Berarti mulai sian i ma hita keturunanna nunga marga Pandiangan. Anak ni ompunta Toga Pandiangan sada. I ma ompunta na margoar Datu Ronggur. Nah, alana sada do anak ni on. Pandiangan dia ma baenonna on, amang? Pandiangan dia ma baenonna on, inang? Bereng hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Toga Sinaga tor tolu anakna, i do sai didokkon. Na tolu on, Sinaga Bonor, Sinaga Ompu Ratus, Sinaga Uruk. I do tor marbagi halak i, ai tolu. Molo tu pomparan ni ompunta Toga Situmorang sipaidua. Pitu anak ni on, i do sai didok Sipitu Ama. Situmorang ni on, Situmorang ni on, Situmorang ni on. Ala nga tor pitu. Ia hita, pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, sada. Pandiangan dia baenonna, ai sahalak do. I ma ompunta Datu Ronggur. Berarti goarna Datu Ronggur margana, marga Pandiangan. Ai anak ni ompunta Toga Pandiangan do imana. Mulai sian imana ma pangkeon marga i. I ma ompunta Datu Ronggur, marga Pandiangan. Anak ni ompunta Datu Ronggur on adong ma dua. Parjolo ma i ompunta Guru Solondason. Paidua ma ompunta na margoar Sarang Banua. Ison adong dua. Alai tor hatop do laho mangaranto ompunta si Sarang Banua on tu Dairi, i ma tu Tano Pakpak. Antong, tong tinggal sahalak ni ompunta Guru Solondason na tading di Tano Urat. Pandiangan dia baenonna on, inang? Pandiangan dia baenonna on, amang? Sahalakna do disi. Alana ompunta Sarang Banua nunga laho tu Dairi. Jala i do si nomor dua anak ni ompunta Datu Ronggur. Boasa i si nomor dua? Hupaboa pe na mangihut muse. Asa taihuthon jo tu toru, amang, da. Asa boi nontor dapot rohamu, boasa sai digulut hamu saleleng on ompunta Sarang Banua siangkangan. Daong, alasan ni adong do annon paboaonku di angka damang dohot dainang. Ia nangkaning ompunta Guru Solondason on sahalak na tading di Tano Urat. Ha? Anak ni ompunta Guru Solondason on sada muse. I ma na margoar ompunta Raja Parhutala, Pandiangan. Ai Pandiangan do ompungna sian ginjang, Pandiangan bapakna, imana pe tong Pandiangan. Jala Pandiangan dia baenon ompunta Raja Parhutala on? Ai sahalakna do. Pandiangan dia ma baenon, dainang? Pandiangan dia baenon, amang? Ai sahalakna do. Jala molo di generasi ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, nga torop be Situmorang ate, nga torop be Sinaga. Hape di ompunta on sada mamunjung songon tok ni lasiak, songon tampuk ni lasiak. Asa tapaihutihut, amang dohot hamu inang. I pe, dung di ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, adong ma anakna dua. I ma na margoar Bona Raja Humirtap Pandiangan Dor ma Raja Sahat Sonang Pandiangan, na dua on ma uratna. Jala panggora-gora ni on pe adong do arti ni on, nunga hupaboa i amang tu angka damang dohot dainang. Pinaribot ni na dua on, adong. Parjolo do tubu pinaribotna na dua on. Na tolu on. Si Saroding boru Pandiangan, si Nahot boru Pandiangan, si Menahenak boru Pandiangan. Jala tangiang ni namborunta si Saroding on do asa adong pinaribotna na dua on. Jala nunga sampe anak boru namborunta si Saroding dohot tinodohonna na dua nai, namborunta na tolu on, asa adong ompunta na dua on. Ison do asa adong tubu na mandok marboru hasian. Jala ompunta Raja Parhutala Pandiangan do na marboru hasian tu si Saroding. Ndang si Gultom, ndang si Samosir, ndang si Tinjak, ndang si Pakpahan, ndang si Harianja na marboru hasian tu boru Pandiangan. Manungkun ma jo tu angka damang dohot dainang. Ia molo boru Pandiangan, boru hasian ni si Samosir, si Gultom dohot na deba nai. Molo boru na tinubuhonna i, na niodothon ni rusukna i amang dohot hamu inang, gabe boru aha i? Ndang boru hasian i, gabe boru aha? Boasa holan boru Pandiangan on boru hasian? Sebalikna i muse. Ai adong do bapak ni boru Pandiangan on. Kan adong do bapak ni boru Pandiangan i. Boasa boru Pandiangan i boru hasian ni si Gultom, si Samosir, si Pakpahan dohot si Tinjak dohot Harianja? Hape tu bapak ni boru Pandiangan on ndang boi mardomu inna. Songon dia ma lapatan ni ate? Idok muse dope, timpul ni api na pe inna ndang boi pajumpa ama. Timpul ni api tu langit do laho, boi tong satoa ni ama. Pajago hita i amang. Pajago hita i amang. Asa manat tapingkiri. Unang asal hita pandok. Unang idok egois. Jala hudok tu hamu. Ahu songonari na mamodahon on, ndang na laho naung pinodahonmuna i, na laho tu ahu. Daong. Na tigor, na toho, na sian ompunta on do na laho paboaonku tu hamu. Ndang na sian hamu i laho boanonku tu ahu, tu ompungki, daong. Na tigor, na toho, poda na sian ompungki dohot namborungki, i do na laho podahononku tu hamu. Jala molo namborunta si Saroding, muli tu amangborunta Guru Sodungdangon. Dohot na dua nai, si Nahot boru Pandiangan, si Saroding boru Pandiangan, muli tusi tu amangborunta on, i do sai didok sitolu sadalanan. Doding ni on pe adong do amang, nga huendehon. Tolu halak on, alai lak sadalanan do tu amangborunta Guru Sodungdangon. Alai tutu amang dohot hamu inang, ndang adong rindang ni on. Ndang maranak marboru amang da. Jadi boru ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan, ndang adong muli tu marga Sihombing amang. Ndang adong muli tu marga Sinaga, ndang adong amang. Tu amangborunta Guru Sodungdangon, guru ni guru, pardolok na timbo, na tading di ulu darat. I do damang da, asa tangkas tapaihutihut. Jala ompunta Raja Parhutala Pandiangan, ndang on goar ni on boan na tubu, ndang. Adong do goar ni on boan na tubu. Molo naeng ringkot porlu botoonmu, boi hita muse pajumpa tatap muka, asa lebih jelas. Nah, molo goar ni on boan tubu adong. Boasa didok Raja Parhutala? Na tarhilala i dolok do ibana, tarhilala i toruan. Boasa didok Raja Panuturi? Ha? Boasa didok Raja Pamopar? Ai pe dung do ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, mamopar ma muse, adong ma dua. I ma ompunta Bona Raja Humirtap Pandiangan, Dor ma Raja Sahat Sonang Pandiangan, mamopar ma di mana dison. I do sai didok Ompung Pamopar. Boasa didok Ompung Panuturi? Molo on raja na bisuk do amang, raja na hansit. Molo ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, manjalo bisuk sian ise? Sian Panompa i. Ingot hita, hita halak Kristen. Aha pangidoan ni Raja Salomo? Molo Raja Salomo, aha dipangido tu Tuhan i? Lean di ahu Tuhan bisuk, asa huboto mangarajai na hurajai on, inna. Ompunta Raja Parhutala pe songon i do. Mangido bisuk tu ompunta Panompa i manang tu ompunta Mulajadi na bolon. On do hasurungan ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Jala manuturi ma ibana pada hatiha i. Molo songonari mamodai. Jala ndang manuturi boha asa balga boras ni gadong, boha asa torop anak ni dorbia, daong. manuturi poda na sian panompa i tu angka jolma, khususna pomparan ni ompunta si Tolu Tali, khususna pomparan ni ompunta si Raja Lontung, khususna tu halak Batak na di tano Batak, khususna tu sude jolma na olo mangihuthon podana. Ndang mardia imbar dison jolma amang dohot hamu inang. Asa taantusi, asa tatanda ise do ompunta Raja Parhutala Pandiangan i. Jadi ibaen pe goarna i, goar ala ni pangulahonna do tingki ngoluna di portibi on. Asa ibaen Raja Parhutala Pandiangan, ibaen Ompung Pamopar Pandiangan, ibaen Raja Panuturi, manuturi karejona, mamodai. Mamodai aha? Ngolu ni tondi, songon dia do di ari marsogot, dung jumpang di ari parpudi. Hita jolma on martondi do ate. Jala tondinta on do sogot manjalo upah pangulahon ni dagingta on di tingki ngolunta on. Jadi mamodai hombar tu ngolu ni tondi sogot do ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, i do ise do Raja Panuturi. I ma sai dokkon parpudi muse imana Ompung Tondi. I do. Ndang boi jouon on ala ni godang ni jagal, tabo ni jagal, ndang. Ndang. Antong boha, jouon on ala ni benget ni roha, tigor ni pangulahon on ni roha. Dohot serep. Ndang adong boi ginjang ni roha amang da. I do sai dok Ompung Tondi manuturi jolma na olo anggiat tung tarapot tondinta sogot dung jumpang di ari parpudi muse. Molo nga jumpang ari panguhumon i, unang tu api naroko i amang. I do sasaran utama haroro ni ompunta Raja Panuturi on. I ma Ompung Tondi. Jala goar ni on pe dipaboa ompungkon do ise goarna di jolo ni panompa i sogot. Molo hita songon parminggu halak Kristen, di jolo ni Tuhan i sogot, di surgo i sogot. Ise goarna nunga dipaboa tu ahu amang. Alai ndang ginjang ni roha. Asa tatanda ise ompunta i. Alai songon on. Adong do hata ni ompunta na mandok, ompunta Raja Parhutala, ompunta on na laga jala na lagu. Antong ison do laga, ison do haburju. Jadi ahu pe songonari na, molo tung sipota pe gogo soarangku, ba mungkin ra manurun ma ate sasaotik. Manurun. Molo ahu amang dohot hamu inang, jolma na pogos do ahu da, jolma pardosa, jolma parutang, nga hupaboa i. Marutang do ahu tu donganku jolma, marutang ahu tu ompungki, tarlumobi tu panompa i. Jala jolma jampurut do ahu amang dohot hamu inang. Alai molo boi nian ahu, jampurut ni ompungki ma nian ahu ate. Dohot jampurut ni namborungki, jampurut ni amangborungku Guru Sudungdangon i. I ma na paling utama huauhon di rohangku. Alai songon on, andorang so hupatorang dope annon partording ni na margoar si Gultom dohot si Pakpahan, Sitinjak, Samosir, Harianja, na opat on dohot pahompuna si Harianja nangkaningan i. Nah, hupollungkon tu hamu saotik. Dohot tu pomparan ni ompunta si Raja Humirtap na dua. Asa hupaboa. Hudok ma tu hamu songonari. Molo diihuthon ho pe i amang, molo diihuti ho pe i inang, ipaboa ho tu liat portibi on ompunta si Raja Sonang i, na marga Pandiangan. Ndang na gabe manambai sangap manang upa ni ompunta i. Anak-anak on, terus terang, ingot hamu, molo on ndang pemilihan kepala desa manang pemilihan bupati. Molo sude ma hita patuduhon ompunta i marga Pandiangan, monang ma annon jadi kepala desa inna rohamu, manang monang ma annon gabe bupati. Daong. Las holan ahu pe patuduhon tu portibi on ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Las so dohot pe tau hamu sude mangauhon bahwa ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Molo ompungku si Raja Sonang Pandiangan, nunga adong upa ni manang tumpal i di ompunta panompa i sogot dung jumpang di ari parpudi. Sai ingot hamu, ndang adong pemilihan kepala desa ison. Ndang na ingkon ihuthononmu manang paboaonmu marga Pandiangan ompunta si Raja Sonang i asa dapot tumpal imana, ndang. Nunga adong be upa ni sogot. Jala jolma na benget do ompungkon na siap marpangidoan tu panompa i. Boasa na siap marpangidoan tu panompa i? Sesuai dohot pangulahononna di tingki ngoluna. I do, amang. Jala terus terang hudok tu hita, mula-mula hudokkon on. Molo pada hatiha i, ompunta si Raja Sonang, idokkon on do imana marga Pandiangan. Jala lima generasi sian ompunta si Raja Sonang Pandiangan tu toru, ipangke do Pandiangan do margana. I do Pandiangan. Alai ala naung torop uratna opat, urat ni ompunta si Raja Humirtap dua, nga onom. Ingkon Pandiangan songon on, inna ampuna saugasan i. Ampuna saugasan i do, amang, mandokkon ingkon mar-Pandiangan Gultom, Pandiangan songon on, Pandiangan songon on, inna. Ise ampuna ugasan i? Na bersangkutan i. Ise na bersangkutan i? Ompunta Raja Parhutala Pandiangan i. Asa rap hita mangantusi. Jala saotik nai, di hita pomparan ni ompunta na dua on. Ha? Molo pegawai negeri do ho, amang, manang na polisi do ho, manang na tentara, ha? Ndang dipaksahon ompunta i hita ingkon surathononmu dison Pandiangan. Manang na baenonmu ingkon Pandiangan songon on. Daong. Idia do? Ison. I simangkudanta on, i rohanta on. On do na porlu, i do nidokna, idia do tingkos di ho, na tarsurat dohot na tersirat. Molo poda ni ompunta na mandokkon, umtingkos na tersirat. Tersirat ma baen di roham, di pingkiranmu, di pangungkaphononmu siganup ari, bahwa ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, berarti pomparanna pe na opat on dohot pahompuna si Harianja marga Pandiangan. I do, amang, da. Jala muse, ndang malua tondim sogot tu surga i molo dipangke ho marga Pandiangan i. Ndang malua sogot tu surgo i tondim molo diakui ho ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan. Daong. Alai boha, mangula ma hita di bagasan porlak ni ompunta Toga Pandiangan. Molo hita halak Kristen, ndang malua hita ala ni Kristus. Tidak, ndang malua. Alai boha, mangula ma hita di bagasan Kristus. I do da, asa taboto parbulat-bulatanna. Jala na mangihut muse, laga ni ompunta i, nunga hupaboa. Laguna manang burjuna adong. Molo pe tung naung marsibuatan, tarlumobi pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, naung marsibuatan si Gultom, si Samosir, si Samosir tu si Pakpahan, si Tinjak. Songon i nang tu si Harianja, nga marsibuatan on, amang dohot hamu dainang, ndang dipaksa ingkon sirakhon i da, paulak i da, daong. Alai didok ompunta i na sangap i, na burju i, nunga be amang, nunga be inang. Salpu ma nang salpu i, unang be idatdati hamu da. I ma lagu ni manang burju ni ompunta ampunasa ugasan i manang na bersangkutan i. Asa rap hita mangarimang-rimangi tu angka damang dohot dainang. Jala muse, paboaonku ma muse songon dia partording ni urat ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan dohot urat ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Molo ompunta si Raja Sonang Pandiangan na tading di Onan Runggu na gabe raja imana, nunga maranak marboru manang marurat marbulung. Alai pada hatiha i, molo ompunta si Raja Humirtap na tading di Tano Urat, ompunta si Raja Humirtap on mangalap boru Simbolon. Ompunta Raja Parhutala Pandiangan nangkaning mangalap boru Simbolon. Ompunta si Raja Sonang Pandiangan mangalap boru Tindaon. Asa tangkas tatangihon, amang, da. Pada hatiha i, leleng do ompunta si Raja Humirtap Pandiangan asa adong anakna. Manang ompunta boru Simbolon i asa adong tubuan anak. Ro ma ompunta raja na sangap i, raja na bisuk i, ala sai tongtong do imana marpanungkun langsung tu panompa i, i ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan na siat marpangidoan tu ompunta Mulajadi Nabolon manang ompunta panompa i. Marpangidoan imana, mangido bisuk imana tu panompa i, songon on ma. Asa rap hita mambege. Pada hatiha i, molo urat manang na ni anak ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, nunga adong, i ma na margoar si Gultom. Alai molo ompunta si Raja Humirtap na tading di Tano Urat, ndang adong dope, leleng dope amang dohot hamu inang, ndang tubuan anak. Asa ison taparrohahon, jala hubege adong muse angka komen, ai adong mandok si Raja Humirtap on anakna do ninna si Gultom. Ia toho anakna. Toho do i anakna do i. Pas do i. Alai ndang tubu ni parnijabuna manang tubu ni ompunta boru Simbolon na nialap ni ompunta Raja Humirtap. Toho do anakna i. Alai ndang tubuna. Asa bege hita. Ro ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i mandokkon tu anakna, i ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan na tading di Habinsaran manang di Onan Runggu. Ale urat tu Sonang, ninna ompunta on ma tu ompunta siampudan. Ia ho amang nunga gabe-gabean be ho, nunga gabean, nga maranak marboru. Ia haham na tading di Tano Urat, i ma haham si Raja Humirtap Pandiangan, sampe sadari on amang ndang adong dope tubuan anak. Na hudok tu ho amang, lean ma jolo pahompungku na margoar si Gultom i tu jolo ni amang tuana, boan ma tu Tano Urat on. Anggiat tung mangasi ompunta Mulajadi Nabolon manang ompunta Panompa i, asa diboan tua ni anggina nang tua ni hahana. Anggiat tung mangasi ompunta Panompa i, asa adong tubuan anak haham, i ma ompunta si Raja Humirtap Pandiangan na di Tano Urat pada hatiha i. Ujungna tutu, sioloi poda do ompunta si Raja Sonang Pandiangan on. Diboan imana ma on. Ditaruhon ma on tu Tano Urat. Dipasahat ma on tu hahana. I ma ompunta Raja Humirtap Pandiangan na di Tano Urat. Jadi ompunta si Raja Humirtap ma dohot ompunta boru, boru Simbolon, songon hata songonari, mamomong ate, dimomong ma on, disonduk. Leleng, mansai leleng. Jumpang ma tutu, mangasi ma ompunta Panompa i, mangasi ma Mulajadi Nabolon, dialusi tangiang manang pangidoan ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan, raja na bisuk i, raja na sangap i, dilean pangidoanna i amang. Ndang sadia leleng tutu amang, manggora ma pamuro. Mardenggan pamatang ma ompunta boru Simbolon na nialap ni ompunta Raja Humirtap Pandiangan. Jumpang ma amang bulanna, dapot ma tingkina. Sorang ma sada dakdanak baoa sian ompunta boru Simbolon on, i ma na margoar si Pande. Didok ma i Pandiangan Pande. Jala mangihut ma muse, mangasi Panompa i di ompunta on. Tubu ma muse na margoar situan suhut manang suhut ni huta. Jadi dua tubu ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan na mangalap boru Simbolon on, dua uratna. I ma na margoar si Pande dohot situan suhut. Ia dung lam magodang ma, i ma ompunta na margoar si Gultom on, buhabaju ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, nunga lam malo mangkatai. Nunga lam jongkas maringkatingkati. Digorahon imana ma. O among, inna. Molo hata na jolo i, molo songon-songonari, o bapa, inna ma tu ompunta Raja Humirtap Pandiangan on. Dialusi ompunta i ma ompunta na margoar si Gultom on. Ndang bapakmu au da amang, bapatua. Bapatuam do au, inna. Bah, ujungna dipingkiri ompunta na margoar si Gultom on, ai ndang bapakku, antong ise do bapakku, inna rohana. Molo bapam amang, molo amongmu, i Onan Runggu do da, au bapatuam do au. I do molo pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan na margoar si Gultom, si Samosir, si Harianja, si Pakpahan, si Tinjak, na rajinan, na burjuan, tor hatop mandok bapatua tu marga Pandiangan pomparan ni ompunta si Raja Humirtap. I do sai rajin mandok bapatua. Adong do poda ni ompunta i, molo tu bapatua ndang boi dohonon holan bapa. Antong boha do? Bapatua. Alai molo tu amanguda boi do dohonon holan bapa. Hupatorang pe muse aha alani on. di angka damang dohot dainang. Jadi, parjolo do dungkar tu portibi on na margoar si Gultom, baru pe asa dungkar na margoar si Pande dohot si Tuan Suhut. Dung lam malo ma ompunta na margoar si Gultom on, disuru ompunta Raja Dabisuki ma ompunta Raja Humirtap Pandiangan asa dipataru i ma ompunta na margoar si Gultom on tu jabu ni panuntunna manang tu Onan Runggu. Nunga tubuan anak be ho, amang. Nga dijou tua ni anggina nang tua ni hahana, dijou tua ni hahana nang anggina. Isi ma tabereng dos ni roha ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan dohot dos ni roha ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, jala sama-sama tunduk tu poda ni amongna dohot inongna. Jala inong ni ompunta Raja Humirtap Pandiangan dohot inong ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan, boru Simbolon. I do sai didok ompunta boru Simbolon, ompung boru Simbolon, on ma pamopar di hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Jala on na lambok malilung, ompunta boru Simbolon on. Ia jumpa ma hatiha i, dipataru ma ompunta na margoar si Gultom on tu Onan Runggu. Dipataru on, amang, ndang na laho itaruhon songon i, amang, da. Daong. Dipataru boha? Mardongan ogung sabangunan. Mangkuling do ogung mulai sian Tano Urat dohot di Tao i, mangkuling do ogung sabangunan manang margondang Batak. Pataru mangiring-iring ompunta na margoar si Gultom on sahat tu Onan Runggu. I do, denggan do dipataru, amang. Ndang asal dipataruhon songon i. Jadi angka siboto uhum do ompunta on. Jadi ompunta on pe ndang na ala ni na marbadai asa laho tu Onan Runggu. Pabolak jampalan. Jala nga hupaboa be, boasa gabe tusi, boasa songon i. Nunga hupaboa, na pabolak jampalan do, amang, da. Ndang ala ni gajut-gajut na sian laena i, naeng iseat, inna. Ai boasa songon i, puang, inna. Boha do hata ni on? Molo on ndang, inna. Poda ni ompungki, ompungku Raja Parhutala Pandiangan. Jadi au mangkatahon na tersirat i. Saotik nai muse, molo hita halak parminggu manang pargareja, jotjot amanta pandita dohot sintua porhangit marjamita di gareja, aha didok? Hata ni si songon on, hata ni si Musa, si Petrus songon on, inna. Hujahahon ma jo, inna. Molo na di gareja i, amang, manjahahon na tarsurat. I ma molo na di gareja i, parmingguanta i. Molo au nuaeng di poda ni ompunta on, mangkatahon na tersirat, ndang manjaha. Na tarsurat i do boi jahaonmu. Alai na tersirat i do boi hatahononku. Asa lam tangkas tantusi, amang, ise do ompunta on. Jala on satonga dalan ndang adong dope on. Ingkon lam tangkasna do pangkataionta on. Jadi tarsongon i ma jo hupaboa tu angka damang dohot dainang. Horas jala gabe.